Roˉmaꞈ ka naˆ uiˍ 12 ka naˆ 2 nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ce, Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi yawˇ a shaꞈ g'a taˇ ve, taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a uiˍ la mvuh la ve mehˍ. G'a henˇ g'a jawˬ ve, ka naˆ 2 hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a teˇ hkeh nyi tuˬ le. Oˇ kaˬ chi k'oˆ a ve, nyi a sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ le miˬguiˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a k'ai ve hk'aw lo g'a henˇ g'a jawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ leh, g'a coˇ caˇ leh g'a uiˍ la mvuh la ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ a shaꞈ chi hk'a biˇ uiˍ la ve maˇ heˆ teˇ pawˆ teˇ. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ a yehˇ hk'e le ve mehˍ a shaꞈ chi a. Teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ maˇ daꞈ ve maˇ dawˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ ve chi awˬ yanˇ g'a coˇ g'a yehˇ ve hk'aw lo a yehˇ yehˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve mehˍ. G'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ dawˬ jaw ve jehˇ g'a tuˬ haˍ jaˇ yaˇ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ g'a mehˍ. A yehˇ a yehˇ a yehˇ a yehˇ hk'e ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ geh kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ te ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Aˬ meh teˇ hkeh ngaˬ chi hk'e jehˇ tuˬ k'oˆ k'o le, yawˇ dawˬ chehˇ law hk'e k'o yawˇ geh k'o maˇ dawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hk'aˬ hk'e te ca jehˇ g'a e. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha hk'aw kaꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ k'o mehˍ, yawˇ htaꞈ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai chehˇ a maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a coˇ caˇ g'a henˇ g'a jawˬ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ hk'aˇ awˬ yaꞈ awˬ te maˇ k'oˆ, ka laˇ hkawˇ process k'oˆ ve le chi g'a yehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ nawˬ chi iˉ kaˆ chi teˇ maˬ te ve ce teˇ teˇ chi ve mawˇ ca hk'oˆ le cawˬ keu maˇ hpehꞈ mehˍ. Iˉ kaˆ chi g'a ci ve maˇ heˆ laˇ, daꞈ la tuˬ distillation k'oˆ g'a cawˬ ve teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ. Oˇ hk'e htaˇ kehˬ la ve cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ngaˬ hui chi te ve yaw ve chi maˇ hawˍ maˇ cawˇ ve peh jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve chi htaꞈ cawˇ la tuˬ tuˬ g'a henˇ g'a jawˬ leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ g'a uiˍ la ve awˬ lawn chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Oˇ gaˇ ve chi te ve dawˇ ve chi G'uiˬsha maˇ hawˍ ve maˇ yonˍ ve le. Miˬguiˬ yaˇ chi aꞈ, miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ chaw k'awꞈ yehˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve maˇ k'oˆ dawˇ hk'aˇ miˬguiˬ hk'aˇ suh k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve laˬ yaꞈ vaꞈ ca chaw nyi k'o, chi beuꞈ hk'a gaˬ leh teˇ ngaˇ hk'a g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, oˇ htaˇ k'o yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ngaˇ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma yonˍ maˇ yonˍ kaꞈ tehˆ g'a ve awˬ lawn maˇ g'a k'o maˇ yonˍ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˬ ve lehˬ chi beuꞈ gaˬ ve yaˇ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ceh tehˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, yuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. A shu yawˇ a loˍ dawˇ cawˇ ve teˇ te ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo pa leh uiˍ la mvuh la henˇ jawˬ k'oˆ ve maˇ pa mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve teˇ te ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui te pa la hpawˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve kaꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi oˇ htaˇ hk'e le leh maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ yoˬ. Leuˉ ve k'o chi beuꞈ nyi bon hkawˇ kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ na gaˇ kaꞈ chaw ceh nyiˉ naˍ ve maˇ heˆ laˇ. Shaˍ lonˉ bon hkawˇ na gaˇ k'o yawˇ, yawˇ ceh awˬ meh ceh nyiˉ keu leh chaw kaꞈ maw hpehꞈ ve. Oˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ na gaˇ k'o oˇ teˇ g'aˇ ceh, hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ bon maˍ e gaˇ kaꞈ, a bon hkawˇ bon lawˬ e gaˇ k'o kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ teˇ loꞈ e leh chaw ceh nyi kaꞈ bon lawˬ ve kaꞈ te ve aˉ hk'aw chehˇ ve kaꞈ. Hk'a dehꞈ maˇ te leh k'o ngaˬ hui chi beuꞈ te chehˇ ve ceh G'uiˬsha taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ leh kaꞈ, a shu yawˇ a loˍ te ve maˇ jaˇ la ve shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a nyi laˇ sheˍ. Shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ le te ve awˬ hk'aw lo leh yaꞈ shu ve ka naˉ ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo yehˇ leh ve tawˇ hkawˇ aꞈ ca nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi g'a ve mehˍ. Awˬ ceuˬ yaˇ miˬguiˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'o lehˬ nyi chaw maˇ jaˇ ve a shu yawˇ loˍ te maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve k'o g'a pa g'a peu daꞈ ve htaꞈ shuˍ jaˇ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ leh ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, heuˆ gaˇ ve leh loˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, caˇ gaˇ ve leh caˇ cawˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ g'a jawˬ htaˇ uiˍ la mvuh la ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve nyi sheˍ. G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai k'oˆ k'o G'uiˬsha a loˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ suhˉ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ a laˇ ve chaw hk'aw lo a ciˉ ca maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ chi teˇ maˬ mehˍ. Paˍ k'oˆ ve, laˇ awˬ hkawˇ i jaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ aꞈ ca nyi leh yehˇ a laˇ ve paˍ k'oˆ law k'o ngaˬ hui chi biology henˇ ve chaw yaˇ naˬ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ taˇ awˬ hk'aw lo chi a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn yaꞈ htaˇ k'o tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hteˇ yehˇ laˇ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve mehˍ. Metamorphosis k'oˆ ve, chaw hk'aw lo pa ve k'oˆ law k'o teˇ pawˆ teˇ chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o nyi metamorpho k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ hteˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ a ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ hpawˇ henˇ ve le pa ve k'oˆ htaˇ, pa ve k'oˆ chi teˇ maˬ nyi laˇ hkawˇ hk'a bvuhꞈ lonˉ k'aꞈ k'oˆ ve laˇ. Chi teˇ maˬ hteˇ yehˇ ve chi mehˍ. Bvuhꞈ lonˉ k'aꞈ hpehꞈ la tuˬ chi teˇ pawˆ teˇ yawˇ maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le awˬ o cawˬ ve maˇ laˇ. Awˬ o cawˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, peuꞈ meuˍ laˇ. Awˬ k'awꞈ nawˉ peuˬ muiˬ hpehꞈ la, peuˬ muiˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ htaˇ, chaw k'awꞈ teˇ yanˇ chehˇ k'awꞈ nawˉ nyi oˇ awˬ caˍ laˇ awˬ laꞈ k'oˆ nawꞈ la ve, te ve teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi nyi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi oˇ htaˇ ve cuˇ yiˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ hui pa ve k'oˆ meh teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ k'awꞈ nawˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha chi ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a yehˇ leh g'a hiˉ g'a jawˬ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'a pa g'a uiˍ la ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve ce. Laˇ hkawˇ pa ve k'oˆ ve teˇ maˬ le, pa k'oˆ ce chi, oˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi ce mehˍ, metamorpho. Chi teˇ maˬ nyi k'o, a shu yawˇ hk'aˇ dan cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a uiˍ la mvuh la ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a coˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, g'a hiˉ g'a jawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui leh meh pa ve uiˍ la mvuh la ve hiˉ ve jawˬ ve pa taw uiˍ la ve k'oˆ htaˇ, chi hk'e te tehˇ laˇ k'o meh ngaˬ teˇ g'aˇ meh hk'awꞈ te kaꞈ chehˇ leh, awˬ oˇ ceh hpehꞈ ve chaw cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve kaꞈ tuˬ k'oˆ ceh teꞈ chiˉ maˇ te te, bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ laˇ. Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o leh kaꞈ tuˬ ve a, oˇ hk'e te meuˬ hpehꞈ la peuˬ. Maˇ heˆ leh k'o peuˬ meuˬ hpehꞈ ve, maˇ heˆ leh k'o oˇ hpui k'aw chehˇ ve laˇ. Laˇ jeˬ laˇ yaꞈ chi ngaˬ hui g'a te ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uiˍ la mvuh la ve leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ leh ngaˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, chi bvuhˬ lonˉ k'aꞈ ca shawˍ leh tehˇ laˇ k'o nyi meh, uiˍ la mvuh la ve chi awˬ hk'aˇ cawˬ ve taˇ taˆ, nyiˇ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Shehˆ hk'aˬ hk'e le, uiˍ la mvuh la chi awˬ hk'aˇ cawˬ awˬ yanˇ cawˬ leh, dawˇ law kuiˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a biˇ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ ve k'o nyi, g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'o nyi, teˇ nyi k'o, awˬ to kaꞈ cawˬ la, tawˍ laꞈ k'oˉ kaꞈ cawˬ la k'o, k'awꞈ ponˬ k'ai ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ htaˇ g'a mawˬ ve, chi bvuhˬ lonˉ k'aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ htaˇ hk'a leh peuˬ meuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te heuˆ gaˇ yaˇ. Cawˬ ponˬ chehˇ laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Shiˉ ve cawˬ laˇ ve a nyi, yawˇ k'awꞈ chi ma chi k'awꞈ laˬ laˇ k'o, shiˉ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma taˆ la le. Hk'awꞈ ma nyi sha le, shiˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leh bvuhˬ lonˉ k'aꞈ awˬ hoꞈ ha kaꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ yaˇ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi aꞈ ca nyi htaˇ pa ve k'oˆ htaˇ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ leh chi hk'e pa g'a tuˬ nyi a sheˍ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ tawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ha chi nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chi ngaˬ awˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ a le. Chi lehˬ teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'o, co a hpawˇ awˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve. Chaw kaˬ lo ca nyi k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ nyi yaˇ ehˉ chi a g'a caˍ ve teˇ yawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Maˇ caˍ caˍ puiˉ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ hehˉ puiˉ, a htoꞈ ma kaꞈ maˇ te puiˉ, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ pa teˇ g'a caˍ ve. Chehˇ sheˍ laˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ yaˇ gaˬ-oˬ, maˇ k'oˆ piˇ maˇ laˬ ve cawˬ laˇ. Awˬ meh kaꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ piˇ kaꞈ maˇ laˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o saˍ laˍ โทรศัพท์ maˇ te piˇ k'o hteˇ maˇ laˬ ve laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve cawˬ teˇ mvuh laˇ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ leh k'o, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'o hk'aˬ hk'e le hiˉ jawˬ chehˇ a, ngaˬ chaw hk'aw lo hpaˍ-oˬ laˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o nyi a, uiˍ la mvuh la ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ a yiˇ te ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ a. Lehˬ laiˉ g'aˇ k'o nyi co a hpawˇ uiˍ la k'o, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nyi a shaˉ g'a leh, maˍ piˇ g'a ve, sheh k'ai g'a ve, g'aˇ hteꞈ peꞈ chehˇ laˇ. Hk'aw kaꞈ chehˇ le ngaˬ yaꞈ nyi chi teˇ maˬ tehꞈ k'o, nyi a taˍ sheˍ, chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chi awˬ hk'aˇ g'a cawˬ leh, g'a hiˉ g'a jawˬ g'a maˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ daꞈ la ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˍ maˇ sheˍ ngaˬ te yaꞈ jaw ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˍ maˇ sheˍ ngaˬ yaw jaꞈ jaw ve, laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ yaw jaꞈ jaˇ ve mehˍ. Cawˬ aˉ ca g'uiˬ yawˬ la ve laiˉ pawˆ yaw ve maˇ heˆ ve laˇ awˬ hkawˇ law. Oˇ g'aˇ hteꞈ vaˇ ve te ve awˬ ha htawꞈ ve le, ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ k'o teˇ pawˆ k'o le maˇ heˆ ve k'oˆ ve law. A sheˍ teˇ hkawˇ k'oˆ ve cawˬ aˉ ca g'uiˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ ma k'oˆ ve law. Caˇ mehˍ ve k'oˆ ve awˬ hkui k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ awˬ hkuiˉ ma k'oˆ ve po toˆ na paˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'uiˬ yawˬ ve, saˍ laꞈ chi laˇ awˬ hkawˇ ma maw teˇ pawˆ yaw laˇ ve chi, toˆ g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ leh cawˬ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve chi aˉ ca maˇ mehˍ nawˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ ma, awˬ hkuiˉ ma mehˍ awˬ hkui. Yaꞈ jaˇ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hiˉ yuˬ ve g'a bvuhꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui yaw yaꞈ puiˉ te yaꞈ puiˉ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hiˉ yuˬ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ gaˇ k'o, saˍ laꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ maˍ paˍ maˍ ma hpehꞈ gaˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a hiˉ g'a dawˬ ve oˇ hk'e mehˆ k'o nawˬ chehˇ a hpehꞈ chaw hk'aw lo awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la chi leh kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a uiˍ la ve hk'aw lo nyi, g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te g'a maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ piˇ g'a ve. Sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, chaw aꞈ tehˆ ve chi awˇ ngaˇ htehꞈ cawˬ ve. Awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai hpawˇ oˇ ve cawˬ ve le. Awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ k'o nawˬ aˉ yaˇ g'a leh kanˉ g'a te ve, aˉ yaˇ pa taw shu nawˬ hkawˇ na ve, aˉ yaˇ pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e le te g'a ve, nawˬ htehꞈ pa taw, chi lehˬ nehˬ jaˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuh jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Mvuh jaˇ ve k'o, nawˬ hk'awˇ ceh g'a kaˇ, nawˬ meh ceh g'a kaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi chi kaꞈ g'aꞈ te gaˇ ve, henˇ yuˬ gaˇ ve, na gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve teˇ awˬ hk'oˆ te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kaꞈ chaw hawˉ ceh leh ngaˬ saˍ laꞈ pa taw maˍ ve te g'a ve chi teˇ maˬ nehˬ jaˇ ve teˇ htaiˍ sheˍ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ g'a cuˇ caˇ ve, teˇ nyi k'o nawˬ meh ceh g'a kaˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ lawn ceh g'a kaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ hk'aˬ hk'e le. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ pawˆ teˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve, nyi ma pa gaˇ ve, cuˇ caˇ gaˇ ve, oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve teˇ maˬ mvuh jaˇ ve teˇ g'aˇ. Oˇ hk'e te g'a tuˬ chi yawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hawˉ chehˇ ve kaꞈ g'a te g'aˇ, awˬ na teˇ htehꞈ kaꞈ sheh k'ai g'a te g'aˇ, g'a te g'aˇ htehꞈ awˬ na hk'oˆ chehˇ htaˇ e mehˍ. Hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ g'aˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to tehˆ k'o ngaˬ lehˬ cawˬ hawˉ chehˇ leh, ceh aˉ yaˇ ciˇ g'a maˇ k'oˆ, awˬ htehꞈ g'a cawˬ liꞈ taˇ cawˬ pa taw g'a te g'a ve a shuˍ jaˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ nyi hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi te chehˇ ve chi awˬ shehˍ chi g'aˇ hteꞈ nawˬ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ uiˍ la leh, teˇ nyi k'o awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ, oˇ yawˇ awˬ lawn shiˍ peuˬ ve, awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ yawˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ ma uiˍ la ve hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ chi ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. G'a henˇ g'a jawˬ ve leh g'a pa ve laiˉ g'a k'o ceˇ gaˬ pa maˇ g'a. Bon yehˬ hk'aw la kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ chiˇ ve hkiˇ taˍ ve cawˬ ve law. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'o maˇ heuˆ ve te ve maˇ hpehꞈ. Na ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ tuˬ kaꞈ nyi ma kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ ve k'oˆ meh k'o teh leh, shu maˍ ve kaꞈ maˇ ca na ve chi hk'e hpehꞈ ve. Haˍ jaˇ mehˍ. Chaw chi teˇ g'uiˬ teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi cawˬ k'o g'a pa leh mehˍ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, g'a henˇ g'a jawˬ ve hk'aw lo g'a uiˍ la mvuh la ve chi teˇ maˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ henˇ jawˬ chehˇ laˇ. Sheh k'ai paˍ hk'e k'o, teˇ nyi ve teˇ shiˉ ve liꞈ teˇ nyi k'o g'aw cawˇ ve g'aw laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ k'o liꞈ sha taˇ g'aw chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hawˉ hk'aˬ hpehꞈ ve teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hteꞈ g'aw chehˇ ve le. Liꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw ve maˇ heˆ leh k'o, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ laˇ. G'a na nyi chehˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yawˇ yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai ve. Chi pa taw henˇ jawˬ ve chi teˇ g'aˇ le le na ve mehˍ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ henˇ jawˬ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Sunday school gaˬ laˇ. Teˇ shiˉ le bon lawˬ ve sha g'uˇ htaˇ shiˉ nyi ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaiˍ le shehˆ nyiˇ peuˬ laˇ, ngaˇ nyiˇ peuˬ cawˬ laˇ gaˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, henˇ jawˬ ve te ve hk'aw lo maˍ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Lawˇ pa k'o shaˍ lonˉ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ mawˇ tawˆ e leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve laˇ. Shu aꞈ shaˉ hkiˆ ca hkanˍ ve laˇ. K'ai chehˇ laˇ. Chi mehˍ ngaˬ hui henˇ jawˬ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ chaw na g'a leh te g'a ve hk'a biˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a henˇ k'ai leh g'a te jawˬ, g'a te, g'a te jawˬ htaˇ g'a ve. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve le, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ lawn htaˇ kaꞈ feu taˍ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ k'o ngaˬ hui meh a shu aꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ. Laiˉ pawˆ haꞈ jaˇ la puiˉ aꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw yaˇ awˬ g'aˇ nyi leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chiˇ nyi leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o hkui hteˇ peuˬ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi leh chaw yaˇ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ biˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Awˬ lawn htaˇ kaꞈ yawˇ fuiˍ taˍ taˍ ve chaw yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw htaꞈ k'ai le yawˇ awˬ hoꞈ ha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ ve, a yehˇ yehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a henˇ g'a jawˬ leh uiˍ la mvuh la ve teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve. Yaˇ liꞈ maˍ ve chi teˇ nawˬ hk'a biˇ maˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a yehˇ yehˇ nyi chi teˇ maˬ g'a te ve, G'uiˬsha hk'aw kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ ve maˇ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha yuˬ la ve chi kanˉ taˇ te tcuh k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ henˇ maˇ jawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui peh jaˇ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve maˇ henˇ maˇ jawˬ ve lehˬ, kanˉ te k'oˆ ve ngaˬ chiˇ ngaˬ chiˇ k'oˆ ve mawˬ. Ngaˬ htaiˇ paˆ k'o peh jaˇ mawˇ ve chi yawˇ hui uˉ peunˍ hpawˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpu shi cawˬ cawˇ cawˬ k'o ngaˬ leuˆ ngaˬ sheh k'ai k'oˆ ve, sheh k'ai maˇ puiˉ puiˉ ve yaꞈ ngaˬ leuˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e teˇ te ve leuˆ a k'o haiˬ le mvuhˇmiˬ te loˍ peuˬ ve. Oˇ teˇ maˬ chi ve bon yehˬ hk'aw hk'e chehˇ ve mehˍ. Oˇ pawˆ a shu leuˆ gaˇ kaꞈ ngaˬ leuˆ teˇ k'oˆ ve a, a shu te gaˇ k'o te ve hk'e te leuˆ ve law. Yaˇ taꞈ sheˍ teˇ nyi maˇ hpaˍ hpaˍ te leh shehˆ te a teˇ hkui oˇ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ le teˇ pawˆ k'oˆ a. Cawˬ kaꞈ k'oˆ a nyi sheˍ, chi beuꞈ nyi awˬ cawˇ yaˇ ngaˬ hui g'a nyi ve hk'aw lo zuhꞈ muiˉ taˍ chehˇ ve chaw le nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ, aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ leuˉ leh nyi la peuˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'a shuˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve leh chi beuꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yaꞈ la ve chi awˬ neˇ jaˇ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve chi g'a baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui beuꞈ deh a k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ cawˇ ve awˬ mehˆ Liꞈ hpu hk'aw g'aw mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi aꞈ nyi ve k'o, nyi a taꞈ sheˍ. Chi teˇ g'aˇ lehˬ oˇ ve Michelangelo k'oˆ ve Michelangelo artist le yawˇ lehˬ chi laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'e haˉ pui maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ awˬ ha hk'e te te shawˍ yuˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi a shu awˬ ha lehˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chi beuꞈ oˇ Italy awˬ tehˬ awˬ na haˉ pui hpfuhˇ-ehˍ ve chaw hui te leh hkawꞈ mehˆ hk'aˇ naꞈ coˇ mvuh mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hkawꞈ hiˉ kiˇ lo lo ve oˇ hk'e hk'a shuˉ-ehˍ te leh awˬ hoꞈ ha chaw teˇ g'aˇ haˉ pui kaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ ve mehˬ, hk'a peu-eˬ ve mehˬ. Chi lehˬ hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ ha mehˬ. Cawˬ hawˉ maˇ te laˇ cawˬ leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'uiˬ ve. Jaˇ ve te ve Michelangelo haˉ pui chi teˇ maˬ nyi te chi haˉ pui shehˍ teˇ maˬ teˇ ve mehˬ. Haˉ pui lonˉ hk'aˬ hui naˬ ve aꞈ tawˆ ve mehˬ. Co tehꞈ ve chi aꞈ co le co ce. Haˉ pui laˬ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le cawˬ kaꞈ maˇ te gaˬ law ngaˬ. Co haˉ pui hk'aw lo haˉ pui hpfuhˇ ve chaw hui ve ca tawˆ yuˬ leh chi a yehˇ a yehˇ chi le le chi Michelangelo chi yawˇ nyi ma k'awˇ hk'aˬ ma heuˆ gaˇ ve awˬ ha chi Daˍviˆ ve awˬ ha hk'a dehꞈ mawˬ leh, a yehˇ a yehˇ lawˇ hkawˇ hk'aˬ k'oˆ ve htawˆ yuˬ ve laˇ. Dawˆ gu htawˆ yuˬ ve a yehˇ yehˇ g'a te ve mehˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ chiˆ nehˉ ve maˇ cawˬ ve mehˬ. Chiˆ nehˉ k'o a shu kaꞈ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ chiˆ nehˉ ve haˉ pui hk'aˬ hui naˬ ve chi k'awꞈ yuˬ la leh awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e laiˉ pa hk'e te yehˇ leh a yehˇ yehˇ te leh, haˉ pui shiˍ teˇ ve shiˉ kaꞈ maˇ shehˉ shehˉ ve mehˬ chi hpfuhˇ ve chi. Oˇ hk'e te ca g'aw nyi chi maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve pehꞈ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ na nyi hkawˇ cawˬ ve aꞈ, hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ leh chi hk'e hpehꞈ la tuˬ chi haˉ pui shiˍ teˇ hpehꞈ la maˇ g'a mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˉ pui shiˍ chi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ naˍ maˇ shiˍ oˇ g'a dawˆ ve g'a yuˬ baˬ ve, oˇ hk'e htaˇ nyi awˬ hoꞈ ha daꞈ jaˇ ve tawˆ la g'a ve. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ htaˇ lehˬ haˉ pui diˬ lonˉ hk'a shuˍ ve ngaˬ hui aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui sheh yawˇ aꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hk'aw g'a chiˇ piˇ ve, yawˇ yehˇ yehˇ yawˇ kuiˬ ve, yawˇ ha yawˇ te ve, oˇ teˇ maˬ te ve hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve, maˇ heˆ maˇ cawˇ ve g'a gu ve, maˇ daꞈ ceh k'o maˇ hpehꞈ g'a ceh k'o g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ baˬ ve, ngaˬ hui leh te ve k'o lo g'aˇ hteꞈ g'a naˍ puiˉ aꞈ teˇ k'awˇ naˍ k'o le g'a naˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ haˉ pui chi teˇ maˬ Michelangelo laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ te leh daꞈ la leh chi beuꞈ k'o chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve teˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ te g'aˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, pa g'a tuˬ Yeˍsuˆ hk'e le pa g'a tuˬ nawˬ hk'aˬ ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ. Chaw hkui peˍ caˇ g'a yuˬ k'o teˇ peˍ teˇ peˍ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh miˬ chehˇ laˇ. Mehˆ lawˬ k'o g'uiˬ baˆ kaꞈ laˬ leh awˬ peˍ chi kaꞈ mehˇ awˬ laˇ. Yaꞈ nyi na chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a cuˇ caˇ leh g'a henˇ g'a jawˬ leh g'a uiˍ la ve teˇ maˬ naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ g'a te ve, kaˇ naˉ ehˉ shehˆ leh hiˉ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ te hk'aˇ g'a taˍ nehˬ ve, g'a yuˬ daꞈ ve leh laꞈ shawnˍ g'a yehˇ ve k'oˆ ve, laiˉ g'aˇ teˇ nyi maˇ te te leh chi te gaˇ chi laꞈ sheh chi k'oˆ ve pehꞈ jaˇ ve cawˬ kaꞈ yoˬ aꞈ. Chi taˇ te laˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ laˇ awˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shu a shaꞈ maˇ taˇ taˇ, maˇ henˇ maˇ jawˬ maˇ uiˍ la leh te bon kanˉ te ve, chi hk'e te laˇ ve chaw shehˆ teˇ te ve chi taˍ nehˬ ve maˇ ca cawˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ le, awˬ to peu laˬ ve yawˇ ve awˬ shaˍ shaˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'a peu-eˬ laˬ ve yoˬ aꞈ. Haꞈ yuˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ dawˇ te gaˇ ve chaw pehꞈ jaˇ. Teˇ nyi ma te ve chaw aꞈ. Oˇ hk'e te hk'aˬ hk'e le, laꞈ shawnˍ yehˇ ve kaꞈ te eˍ daꞈ ve, te hkehˍ daꞈ ve, shu chiˇ mvuh tuˬ ca ve, shu uiˍ la mvuh tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ lawn taˇ dawˇ kuiˬ taˇ dawˇ cawˇ, dawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh taˇ dawˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ pehˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn dawˇ nyi-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a taˍ nehˬ. Awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve ca nyi k'o nyi a sheˍ. Tawˇ hk'aˇ awˬ tcuhˉ lonˉ chi k'oˆ chi, Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'a henˇ g'a jawˬ leh yawˇ chehˇ a ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ vaˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aw lo nyi henˇ jawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uiˍ la ve hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ g'a taˍ ve chi, a shu yawˇ awˬ to g'a taˍ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ g'a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chi hk'a dehꞈ g'a yuˬ g'a leh g'a chehˇ g'a ve, oˇ teˇ maˬ na g'a ve loˍ jaˇ. Taˍ nehˬ ve k'oˆ chi tehꞈ leh chaw ca daꞈ mehˆ. Nawˬ hk'awꞈ maˇ shiˍ hk'awꞈ maˇ puiˉ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ shiˍ la tuˬ k'oˆ k'o, nawˬ yawˇ hui teˇ htehꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a leh, yawˇ hpehꞈ ve uiˍ la mvuh la tuˬ chi nawˬ g'a te g'a ve teˇ maˬ chi htaꞈ taˍ nehˬ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ k'o heˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la mehˬ. Maˇ taˍ nehˬ nehˬ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ ceh ca taˍ nehˬ ve teˇ awˬ hk'aw k'oˆ maˇ heˆ ve chi, oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw taˍ nehˬ ve k'oˆ chi, nawˬ taˍ nehˬ k'o nawˬ hk'awꞈ maˇ puiˉ a kaꞈ, oˇ maˇ hpehꞈ maˇ puiˉ ve chaw kaꞈ nawˬ hk'e le uiˍ la mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hpehꞈ la cawˇ ve chi, nawˬ taˍ nehˬ ve pa taw yawˇ te g'a cawˇ ve nawˬ g'a ga te piˇ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpiˇliˇpiˆ 2 hk'awꞈ htawˇ ca daꞈ maˇ heˆ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve, yawˇ chaw yaˇ awˬ ha hpfuhˇ leh chaw yaˇ awˬ shawˍ shaˍ hpfuhˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi leh awˬ ceˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve leh, laꞈ ka k'oˆ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ taˍ nehˬ ve k'oˆ ve. Oˇ teˇ maˬ te ve a shu awˬ pon te ve leh, Yeˍsuˆ awˬ pon maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon maˇ heˆ. ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a biˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ nyi, yawˇ awˬ to G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ kaꞈ taˍ nehˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve chi taˍ nehˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a nyi yuˬ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chaw maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kanˉ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma g'a taˍ nehˬ ve yoˬ mehˍ. Chi k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ nyi ma nehˬ lehˬ, chi teˇ awˬ maˇ cawˬ k'o haꞈ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve nuˇ nehˬ maˇ k'oˆ, nyi ma taˍ nehˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ mawˬ ve chi hk'a dehꞈ k'o a k'aw lawˉ G'uiˬsha g'a nyi mawˬ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha biˇ jaˇ, oˇ ve nyi mawˬ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ to tiˉ to tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ ve htawˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ to teˇ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ yehˇ chehˇ ve chi htaꞈ peu daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ mawˬ gaˇ ve, maˇ mawˬ puiˉ aꞈ cawˬ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh laˇ leh nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ g'a te ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi ve k'o, chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui paˉ cawˬ ve laˇ miˬ k'o, tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw kaꞈ le, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ nyiˉ daꞈ ve k'o, g'aˇ hteꞈ chi ve paˉ cawˬ jaˇ ve. Naˆ-e ve k'o, hpfuhˇ-e ve chaw maˇ yuˬ, hpfuhˇ-e ve chaw k'o, chaw naˆ-e maˇ yuˬ pehˇ jaˇ. Oˇ America ngaˬ chehˇ ve le, ngaˬ k'o, bon yaˇ leh maˇ heˆ dawˇ maˇ heˆ law. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ moˍ kaꞈ paˉ cawˬ jaˇ ve le, Southern Baptist America. G'aˇ hteꞈ yaꞈ htaꞈ chehˇ ve, nawˬ hui teˇ moˍ ve, ngaˬ teˇ moˍ ve, awˬ tcuhˉ peuˬ kaꞈ jaw ve paˉ cawˬ jaˇ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai ve awˬ iˉ g'a cawˬ ve Southern Baptist Church le, teˇ cawˬ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve chaw hpfuhˇ-e ve jehˬ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ chehˇ ve Georgia, South Carolina chaw naˆ pehˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te g'a kaˇ ve, oˇ chaw naˆ k'oˆ ve, bon yehˬ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui a nyi cha laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui peu daꞈ ve maˇ yuˬ g'a ve bon yehˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, oˇ hk'aw ca nyi k'o, chaw hpfuhˇ-e ve teˇ oˇ ve, ngaˬ henˇ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ ve, teˇ pawˆ kaꞈ chaw naˆ ve bon maˍ ve maˇ te tcuh law. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ mehˍ chi a k'oˆ gaˇ ve chi, peu daꞈ ve chi kaꞈ yawˇ kaꞈ cawˬ awˬ tehˬ tehˬ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ nyi sheˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh kaꞈ hk'e cawˬ la puiˉ a. Awˬ baˬ hpawˇ taˇ nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh kaꞈ nyi hk'e cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Peu daꞈ ve chi maˇ yuˬ ve chi maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te gaˇ k'o, g'a haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ shuˍ daꞈ. Dawˇ ve yaw ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ le g'a na g'a ve saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ. Saˍ laꞈ chi ma k'oˆ a, yawˇ nawˬ nyi yawˇ nyi shehˆ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ, yawˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ g'a g'aˇ hteꞈ maˇ ve. Yawˇ hk'e le ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ teˇ g'aˇ le g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ daꞈ htaˇ, kanˉ te ve chi maˬ te g'a ve mehˍ. Haꞈ yuˬ maˇ g'a k'o, haꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ k'ai htaˇ mehˍ, awˬ Malaysia oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi oˇ ve Billy Graham ve awˬ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ce, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ awˬ ta htaiˇ awˬ ta te leh ngaˬ k'ai ve. Oˇ teˇ haˉ ngaˬ oˇ ve hotel zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ shu awˬ ceh yuˬ ceh laˇ ve le. Ngaˬ hk'e le ve yaˇ nehˬ a shaꞈ teˇ g'aˇ, oˇ America laˬ ve, yawˇ Vietnam chaw law. Awˬ meh hk'a dehꞈ tawˇ g'a ve Daniel meh ve, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ oˇ naˬ oˇ te leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ mawˬ jaw jaw maˇ shiˍ shiˍ ve chaw ceh. Nyi ma daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ yawˇ Dallas, Texas laˬ ve a. Leh yawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ paˍ awˬ shaˍ laꞈ-oˬ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Vietnam chaw chi nyi ma htaiˇ chaw nyi cha jaˇ ve naˬ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ maˇ shiˍ taˇ, oˇ htaˇ laˍ zaˍ maˍ maˇ ca g'aw jaw law. Leh yawˇ k'oˆ laˇ ve chi, oˇ htaˇ yawˇ hui Vietnam awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na teˇ taw nyiˇ moˍ hk'e te pehˬ daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ na teˇ taw k'o communist, awˬ hawˉ teˇ taw k'o chi America hk'e te jehˇ leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ communist g'aˇ ve mehˍ. America maˇ g'a Vietnam baˬ ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw g'aˇ hteꞈ hpaw ve mvuhˇmiˬ suhˍ ca jaˇ leh hpaw leh hk'aˬ hk'e le, oˇ htaiˇ miˬguiˬ pawˆ laˬ ve hk'aˬ hk'e te leh le, iˉ kaˆ lawˇ laˬ ve ceˇ, chaw maˇ jaˇ yawˇ hui iˉ kaˆ le. Leh dawˇ law jaˇ ve cawˇ htaiˇ miˬguiˬ gaˬ k'aw cawˇ gaˬ k'aw yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ hehˉ hk'e te dawˇ leh leh, awˬ hinˉ awˬ ha g'aˇ suh kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh ve iˉ kaˆ hk'aw jehˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ poˬ e oˇ pehˬ shaˉ awˬ k'oˆ laˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ paˇ awˬ cawˇ tawˆ e hpawˇ chehˇ ve chaw a meh htaiˇ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ leh naˆ k'awꞈ dawˇ leh suh piˇ ve law ceˇ. Oˇ hk'e te ve liꞈ chi hk'a dehꞈ g'aw leh, yawˇ hui nyi ma naˬ jaˇ ve leh ngaˬ htaiˇ chaw k'awꞈ te ve yoˬ mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ naˬ ve ceˇ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ, ngaˬ maˇ shiˍ awˬ lawn chi htaiˇ chaw awˬ pon kaꞈ ngaˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Laiˉ g'aˇ k'o cawˬ ve mehˍ. Teˇ yaꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o G'uiˬsha meuˇ shiˍ g'a laˬ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ awˬ nyi paˍ Daniel k'oˆ piˇ ve nawˬ chi hk'e lawˬ hkawˇ laˇ ve. Leh ngaˬ teˇ pawˆ oˇ Kaˍriˆ taˇ hk'e South Korea k'awꞈ k'ai ve. Oˇ k'ai ve ngaˬ teˇ pawˆ teˇ htaiˇ saˍ laꞈ lawˬ ce k'o, po taw saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ hk'e tiˉ te laˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ yawˇ hui maꞈ hpehꞈ htaˇ, Jaˍpaˍ leh chi Kaoˍliˇ taˆ maꞈ hpehꞈ htaˇ chi htaiˇ chaw chi awˬ feu laˇ ve, maꞈ yaˇ feu laˇ ve, caˇ cawˬ tuˬ feu laˇ ve, ngaˇ hkawꞈ chi hk'awꞈ htaˇ maˇ leuˆ law yawˇ teˇ moˍ oˇ chehˇ ve chaw law. Shaˍ shiˉ g'a bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, nyi Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ peu daꞈ jaˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, chaw yaˇ chi haꞈ yuˬ daꞈ ve leh maˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve k'oˆ Yeˍsuˆ awˬ nyi paˍ Vietnam teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chaw caꞈ daꞈ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ daꞈ ve, caˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a ve, leh chi teˇ maˬ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ hpawˇ maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi g'a haꞈ yuˬ g'a ve, oˇ teˇ maˬ maˇ cawˬ g'a k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ haˍ jaˇ. Yaꞈ shu maˬ shu to g'a taˍ nehˬ ve mehˍ. Taˍ nehˬ g'a htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve nawˬ maˇ shuˍ ve chaw aꞈ, chi pa taw hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Hk'e maˇ heˆ k'o Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ chi awˬ pehˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ to g'a taˍ nehˬ ve ceh maˇ heˆ, nyiˇ awˬ viˉ awˬ nyi peu daꞈ ve htaꞈ g'a yuˬ ceh maˇ heˆ, shehˆ G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve taˆ taˆ oˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a haꞈ yuˬ leh yehˇ ve mehˍ. Oˇ teˇ maˬ k'oˆ laˇ chi k'o laꞈ shawnˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ bon peꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ peu daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ awˬ g'aˇ piˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha piˇ a ve laꞈ shawnˍ g'a yehˇ ve k'oˆ ve cawˬ k'o nyiˇ shehˆ maˬ ceh k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Bon maˍ paˍ te tuˬ awˬ pon k'o bon maˍ ve k'o yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e bon maˍ paˍ kanˉ g'a te ve yoˬ. Chaw g'aˇ piˇ chehˇ ve nawˬ kanˉ nawˬ cawˬ ve, chi pa taw bon maˍ paˍ maˇ heˆ k'o taˇ te k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Taˆ taˆ cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ tcuh ve nawˬ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve, ga piˇ shehˍ hpaˇ tuˬ k'o awˬ bon g'a ve hk'e hk'a dehꞈ ga piˇ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o hk'a dehꞈ maˍ piˇ, leh shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw hpehꞈ k'o awˬ g'aˇ piˇ leh kanˉ te-oˬ. Shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e le, ha lehˬ ha k'a maˇ chaweh pehˬ piˇ-oˬ. Awˬ hoˉ te ve chaw k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˬ leh, ha k'aˉ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a te leh ha k'aˉ piˇ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ cawˬ k'o lo ngaˬ hui te g'a. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ loˍ, nawˬ kaꞈ ngaˬ loˍ, ngaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tcuh laˇ ve kanˉ taˆ taˆ ngaˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ na g'a leh te chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o loˍ laˇ awˬ viˉ saˍ laꞈ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hk'aˬ ma te puiˉ ve chi nyi maˇ g'a ve aˬ, chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ leh shawˍ g'a ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve teˇ peuˬ hk'oˆ te g'a taˆ taˆ cawˬ ve. Laˇ k'o loˍ laˇ teˇ g'aˇ nyi leh nawˬ te hawˍ maˇ hawˍ ve nawˬ te chehˇ ve, nawˬ te gaˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ nawˬ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nyi leh k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te gaˇ te laˇ ngaˬ awˬ moˍ paˇ e ve ngaˬ awˬ moˍ naˬ jaˇ k'oˆ ve cawˬ ve le. Taˇ te a k'oˆ ve le teˇ hpaˍ hpaˍ. Chi pa taw oˇ kaꞈ g'a nyi ve awˬ hk'aw lo g'a ga daꞈ ve cawˬ hk'aw lo cawˬ ve, taˍ nehˬ ve cawˬ leh haꞈ yuˬ daꞈ ve cawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te puiˉ te hpehꞈ ve chi hk'a biˇ g'a yehˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'oˆ leh a meh teˇ hkui a k'oˆ le, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve chi maˇ yehˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ teˇ caˬ taˇ k'ai ve. Oˇ ve awˬ hk'aˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ ceuˇ caˬ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ k'o nawˬ G'uiˬsha oˇ kaꞈ yehˇ leh nawˬ oˇ kaˬ lo awˬ shiˉ awˬ nu g'a nawꞈ la piˇ ve awˬ hk'aw lo te mawˬ mehˍ. Nawˬ ve ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ g'a caˉ leh awˬ baˬ hpawˇ ca te ca caˍ ve taˇ te awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi a nyi sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve ceuˇ caˬ hk'aw chehˇ ve chi maˇ peu daꞈ chi a nyi ma taˍ nehˬ leh haꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve ngaˬ taˆ taˆ g'a te leh awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la tuˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Na nyi hkawˇ cawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi a yehˇ ve hk'aw lo awˬ hk'aw lo te law yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ to chaꞈ nyi a teˇ yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha taˇ piˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a te cawˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ lehˬ a shu yawˇ to G'uiˬsha taˇ ve taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hk'aw lo g'a uiˍ la ve, uiˍ la ve mvuh la tuˬ chi chehˇ leh maˇ uiˍ la, g'a coˇ caˇ ve, g'a henˇ g'a jawˬ ve shehˆ, teˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ te mehˍ, hk'ai na mehˍ. Bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ shehˆ g'a te ve mehˍ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ ve chaw teˇ nyi maˇ caˉ k'o shehˆ ceuˇ taˇ te laˇ. Ceh veuˬ liꞈ hpu maˍ maˇ taˍ-oˬ, ngaˬ diˇ maˇ taˍ-oˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, Htaiˇ chaw ceh maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a teˇ moˍ oˇ hk'e ve lawˬ hkawˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn a ciˉ yehˇ laˇ sheˍ. Roˉmaꞈ 12 taˇ leuˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ G'uiˬsha g'a taˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha hk'aw lo g'a henˇ g'a jawˬ leh g'a la hk'awꞈ nawˉ kanˉ g'a te ve.